Welcome to another episode of Positivity. I'm super excited to be here um, with Mendy Tversky, and we've done an episode in the past. I think he's one of the only guests that we brought back for a part two because the feedback was just incredible. And most of the feedback was that, first of all, most people love music, they connect to it in a special way. And so a lot of kids, young, I think mostly young followers, האבן געפילט ווי like, wow, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו הערן זיין life story, וויאזוי ער מאכט music. יעדער האט זיך עפעס א קליינע musical זאך, יעדער איינער וויל זיין musical, מען וויל פארשטיין, and people were very, very inspired by the episode. It's one of the most viral episodes that we ever recorded. So I know that he just did another few music videos. He just had his first major show and continues to perform at shows. So I said, you know what? Let's do another episode, a follow-up, hear a little bit from him, his life, and וואס טוט זיך ביי אים. That can be interesting for the listeners. So Mendy, it's a pleasure to have you back here in America. It's a pleasure to have you back on the podcast. Thank you for Thank you giving so us some of much, your Adam. time. Appreciate you. So good to be back. איך האב גע loved the episode as well. ביי מיר איז שוין געווען fun נאך the recording the episode נאך געווען. Yeah, we had a good time. It I would have it lasted. conversations with you any day, by the way. קום מיך אריבער. Yeah, thank got you. this. It's a pleasure. Let's jump right into it. וויאזוי געפילט, how did it feel to perform your first event? From the So- selling the tickets, the anxiety, is it going to sell out? Is it not? Who's Oh, going to man. show up? Is it going to be a hit, a failure? There's probably so much going through. And I also feel like for me personally, I don't like being tied to a live stage and all of that. We spoke about it because, I don't know, I'm a very reserved person. I like to chill. I'm very private. Even the podcast, I record in my comfort zone and in this. So walk me through the process of planning it, deciding you're going to do it, and actually performing and showing up there that day with full energy and actually doing it. First of all, like, איך love די וועג אזוי, like, אזוי, האסט דו, האסטו שוין ארויס, like, נאך פאר איך זאג עס, you know what I Okay. mean? But ס'איז, ס'איז גערעכט, it was so, I was so anxious. I was like, ס'גייט זיך יא אויסארבעטן, נישט אויסארבעטן. איך האב Yeah. געציטערט צו עפענען די show. מיין manager זאגט מיך שוין פאר א יאר צייט, Mendy, we have to do a show in Israel. Right. און א פאר חדשים צוריק האב איך גע signed מיט א נייע production team אין ארץ ישראל. Wow. און זיי האבן געזאגט, Mendy, געגאנגען, פאנג צו מאכן shows. Right. און מיר געדארפט א date, right? Okay. So, עס איז געווען אזוי מיטן ספירה. So, מיר געטראכט, מיר מאכן אפשר גלייך נאך שבועות, but the problem פון גלייך נאך שבועות איז, אז ס'איז די זומער, די זומער איז דא א סאך activities, דא א סאך shows, you don't want to cross over מיט איינעם, Yeah. ווייסט, אז ס'איז א גרויסע singer, וואס מאכט א show, וואס איך מאך די זעלבע Right, נאכט, you know, correct. you don't want to... קיצור, it was complicated, and I איך האב אייביג מורא געהאט. יעדע date, וואס האט מיך געגעבן אן option, ווי די פלאץ איז געווען available, האב איך מורא געהאט. איך האב געזאגט, but דער מאכט א show אין בניני האומה יענע נאכט. איך קען נישט מאכן א show, you know, איך האב מורא. איך האב plain Right. מורא, קיינער גייט נישט אנקומען. Right. I was afraid. קיצור, למעשה האבן זיי closed אויף א date. נאכן closing אויף די date האב איך נאך אלץ געהאט anxiety, because איך האב געטראכט, okay, Birthright גייט אוועק א טאג פאר דעם. So, Ah. so ממש, איך Maybe פארליר these few people that די אמעריקאנער. could have gone, right. Whatever, but נאכדעם האב איך decided, איך בין אריין אין מיין הויז, איך האב געמאכט meditation, איך האב געזאגט, whatever is going to be, is going to be. Right. The show, it's not about the crowd, it's not about anything, it's about, this is מיין ערשטע show, and I have to put down the best performance that I can possibly put down. איך דארף זינגען מיין שטערקסטע hit. איך דארף פאר די מענטשן, וואס קומען יא צו די show, נישט קיין חילוק ווי סאך זיי קומען. Yeah. אבער ווער ס'קומט יא, should go away from the show and feel like I added something to them. נישט א נארישע, איך, Right. איך קען נישט נעמען א, א show ווי איינער קומט, עס איז נישט, עס איז נישט קיין music show, אבער צווישן מיך און דיך, עס איז דא א סאך singers. דו Right. חתונות יעדע נאכט, קענסט זען מענטשן זינגען. But then there is a show, you know, קענסט אראפלייגן א show מיט songs, מיט, imagine songs וואס דו קענסט. יעדע song זינגסטו עס מיט, און ער מאכט דיך מיטזינגען. Right. Because it's a part of the performance, you get the crowd to work along. Right. And I was so anxious, ביז איך האב געכאפט, אז דאס איז די איינציגע זאך that I should be focusing on. Mm-hmm. And in the beginning פלעג איך אריינטשעקן, okay, ווי סאך tickets האבן מיר אונז פארקויפט? אונז האבן פארקויפט זייער סאך tickets גלייך in the beginning. אונז האבן Mm-hmm. געעפנט און פארקויפט almost 100 tickets נאך דעם pre-sale. Oh, wow. Because אונז האבן געמאכט א email list מיט דער גאנצע זאך. Okay. It worked out. Wow. But איך האב נאך געוואלט פארקויפן at least 200, 250 tickets. I wanted to have a full place. Mm-hmm. By the end, we sold out everything. We had to open up another מער tickets. און מיר געהאט מענטשן Wow. געקויפט ביי די טיר. Crowd was insane. Wow. I'm still like, ס'איז שוין א וואך און א טאג נאך דעם. Like it was days, but my, Yeah. my brain is still, I can't wrap around the success אין ס'האבן געהאט. ס'איז געווען א משוגענע success. How did it feel like that moment that you walk up on stage, you see it's a success, everybody showed up for you? Wow, you have no idea. איך try מיך צו דערמאנען, ווי זיך געפילט. איינער האט מיך געפרעגט נאכדעם, צו. צו איך בין like, איך בין ארויפגעגאנגען אויף stage, איך האב גענומען אפשר א shot alcohol פאר איך בין ארויף אויף stage, איך האב געזאגט ביסט משוגע? ווייסט ווי נערוועז איך בין געווען? איך האב נישט גענומען קיין shot alcohol, קוים וואס איך האב געטרינקען וואסער, אזוי נערוועז בין איך געווען, די גאנצע טאג, איך האב נישט געגעסן, איך בין אנגעצויגן, איך האב געפילט אזוי ווי, I don't know, איך האב געפילט אזוי ווי איך האב אזוי ווי א וויכטיגע appointment, אדער מיין חתונה, אזוי ווי מיין חתונה איז היינט ביינאכט, איך דארף פאסטן היינט, די excitement was taking me over, איך בין געשטאנען backstage, אונז האבן געהאט א videographer וואס האט מיך ארום גע follow ט די גאנצע צייט, איך בין געשטאנען backstage, און די intro, איך האב א intro וואס איז געשפילט פאר איך בין אריינגעקומען, די intro שפילט און ס'איז specially designed צו אנרייצן אזוי די עולם, און ס'האט like שטיקלעך פון אלע גוטע songs, ער האט מיר אייביג ליב, ליב, like אזא רעמיקס אזוי ווי, און איך שטיי backstage און איך ווארט שוין אריינצוקומען און איך הער ווי די עולם שרייט און איך שטיי backstage איך בין אזוי איך בין like באשעפער באשעפער, איך בין געגאנגען צו די בימה, ס'איז געווען אזא קליינע בית מדרש אזוי ווי ס'איז געווען א בית מדרש, ס'האט זיך געדארפט דורכ walk ן אזא בית מדרש צו backstage, איך לויף צו די ארון קודש, איך לויף צוריק, I was going crazy, און נאכדעם האב איך געגעבן א כאפ די mic איך בין ארויסגעגאנגען, I was so nervous ווען איך בין ארויף אויף stage, but די second איך בין אויף די stage, calm, די rest פון די performance. Do you think it's because that's your comfort zone and that's what you know how to perform, like דו ביסט you were born for this, or do you think that it's actually as they say the definition of anxiety is the preparation to that point and once you're in the moment there's nothing to worry about cause you're already here so it's whether it's either working out or not how do you see it for yourself do you think like once I was there it's like okay. It's a little bit of both because I'll tell you the truth, די אמת איז אז anxiety איז anxiety, יעדער האט anxiety, נישט קיין חילוק צו דו ביסט יא געבוירן געווארן צו performance, צו דו ביסט נישט געבוירן, צו דו ביסט יא גוט אויף דעם צו נישט, you always gonna have anxiety before, יא? So כ'האב געהאט anxiety no matter צו דאס, און אויך you have to understand אפילו אויב איך האלט, even if I believe in myself, I still have moments that I don't believe in myself, you know? We all overthink sometimes, I'm like, אפשר טו איך נישט די ריכטיגע זאך, אפשר בין איך געמאכט plain מענטשן זאלן הערן מיין מוזיק אויף Spotify, אפשר דארף איך נישט ארויפגיין אויף stage, you know? But, you know, איך האב געפילט אזויווי איך מוז מאכן א show, און ער האט מיך געזאגט, מיין production team, יעדער איינער, מענדי, open up א show, open up א show, און איך האב געעפנט א show, but די זאך איז געווען אז איך האלט אז I like to perform, I love to perform, אויב איך בין א גוטע performer, I never went to school to perform, you know, איך האב מיך קיינמאל נישט אויסגעלערנט, so איך האב נישט קיין certificate וואס זאגט אז איך בין א גוטע performer. I get good vibes ווען איך perform אויף stage, that's all that I have, so I can still overthink by myself sometimes, בין איך אפשר יא א גוטע performer אפשר נישט, but די show, I like to think of it like I went in blind, I was like whatever גייט געשען גייט זיין גוט, and it was literally a smashing success, like איך קען מיך נישט explain ען, I wish דו וואלסט דארט געווען. I also wish, it would have been so nice to see my friend perform, like איך האלט, איך מיין דו ביסט די איינציגסטע, probably די ערשטע like 21 year old חסידישע בחור. וואס האט געעפנט א show. וואס האט געמאכט א show. ווער נאך? That's such an inspiration to the thousands of people listening to this. It's like wow, האסט אנגעקומען צו א פלאץ וואס רוב מענטשן גייען קיינמאל נישט אנקומען צו, וואלטן קיינמאל נישט אנגעקומען, אפילו פון די גרויסע זינגערס that אונז האבן אין היינטיגע צייטן, they never did a show. ער האט געזינגען אין א choir ביים רבינ'ס טיש און whatever, which is very nice, but נישט א אייגענע show. It's a whole new level. אייגענע show איז א whole new level, און כ'זאג דיך אז איך האלט נישט אז נאר איך קען עס טון, איך האלט אז יעדער איינער that wants to do something קען עס טון, you just have to, you always have to put the fear on the side, אונז ווייסט מען אלעס וועגן fear, you know? There's every good thing that you wanna do in your life, און דו ווילסט נישט דורכברעכן די לעצטע, ס'איז אייביג דא די gate וואס דארפסט געבן אזא קראך אדורך, you know? די fear, אויב דו געסט נישט אויף אויף די fear, you're never gonna do it. יא, איך בין געגאנגען לעצטע וואך בין איך געגאנגען צו די Edge אין מאנהעטן, ס'איז א הויעכע בילדינג, it has א observation deck אויף די הונדרעטסטע שטאק, יעצט איך האב נישט מורא פון heights בעצם, but it's just the whole experience of going האט מיך געגעבן crazy anxiety, like I was like I don't know what happens if I'm up דעיר איי קענט געט דאון, וואט העפענס איף איי דו געט סקעירד. ווי סאך שטאק ארויף איז עס? It's 100 floors. And it's just the whole experience was like, also they say sometimes fear is not really fear, it's more like excitement, you're actually excited about something, and fear and excitement feel the same in the body, and people mistake it, right, people mistake it for anxiety, but I wanna say, anxiety I think does feel very real, and but the reason I'm saying the story is because I was there, the first 5 minutes I ממש panicked, like איך האב מיך אנגעכאפט אויף די railings דארט און whatever, like I was really scared, and then after a few minutes it calmed down, I noticed that with a lot of things in life, די ערשטע פאר מינוט before you start the experience it's nerve wracking, I believe now that if you do another show in a few weeks from now. Much easier. Exactly. ס'האט מיר יעצט געטון מוצאי שבת, איך בין literally יעצט צוריק געקומען, ס'האט מיר געטון א show, I was very nervous, I was still nervous, I guess, I guess ס'גייט קיינמאל נישט אוועקגיין די nerves. But. Yeah, it's one of the biggest camping festivals, און איז just א hit מיט ריזיגע אנדערע stars. האלב פון די מענטשן ביי די festival האבן געקויפט tickets דורך מיין link. Wow. יא, איך האב פארקויפט most פון די tickets ביי די festival. No way! Wow, so you can see that. יא, It's such a good feeling. זיי האבן עס געקענט זען. Right, okay. זיי האבן געזאגט, like listen, יעדער איינער איז דא פאר דיך, און מוצאי שבת ביי די show, זיי האבן געהאט א 4 שעה show, זיי האבן געהאט אסאך גרויסע זינגערס, okay. נאכדעם האבן זיי געהאט זיכער medium זינגערס, נאכדעם האבן זיי געהאט זיכער חברה וואס קענען גראדע שפילן גיטאר און גיין like נעמען די stage פאר אפאר מינוט. Okay. So יעדער איינער געדארפט האבן א set, right? So זיי האבן געוואלט געבן פאר מיך, מיילעך קאהן און whatever די גרעסערע חברה האבן זיי געוואלט געבן like א האלבע שעה, און פאר די קלענערע 10 מינוט. איך האב געגעבן א קוק אויף די זייגער און איך האב געזען ווי סאך artists זענען דא דארטן, ס'איז געווען קיין עין הרע, דו ווילסט נישט אפילו וויסן ווי סאך artists איז דארטן געווען. איך האב געטראכט צו מיך אליין, אויב איך מאך א האלבע שעה set, גנב'ע איך דא צייט פון צוויי artists און איך שפיל מיט די נערוון פון יעדעם איינעם. So זענען מיר געגאנגען צום אראפ גע cut די set צו 10 מינוט, 11 מינוט, אביסל לענגער, whatever, it was like literally 10 minutes, האבן עס אראפגע cut צו דריי songs, און די עולם האט אזוי הנאה געהאט, און זענען אראפגעגאנגען פון די stage, זענען מיר געגאנגען צום געהאט די vlog, זיי האבן געפילמט א vlog די גאנצע צייט, so דער מיט די קעמערע ער follow ט אונז אזוי, און while ער follow ט אונז הערסטו די חברה פון די front פון די stage, one more song! One more song! It was the feeling, you know, דו גייסט אראפ פון stage ביסט אפשר נישט זיכער אויב דיין performance איז גוט געווען, הערסט ווי זיי שרייען דאס, you know your performance was good. עולם האט גע vibe ט, עולם איז געווען. וועלכע songs האסטו perform ט? וואס איז געווען די set? איך האב perform ט מיין דריי גרעסטע hits. א גוט מארגן. מגדלים, א גוט מארגן, און תמיד אהבתי. Nice, nice, nice. ווען איך פארמאך מיין אויגן זעה איך די crowd, ס'איז like אזוי ווי א dream. דארט איז טאקע דא, דארט איז דא טויזענטער מענטשן מיין איך, no? די יאר איז געווען יא almost א טויזענט מענטשן. Wow. And how is the experience like שבת to be the star of the show, do you feel like you get your privacy over there? ווייסט, איך פיל ווי א מענטש רופט מיך פאר א שבת, I don't know if I would go unless איך האב עכטע complete privacy, but it's like איך זעה דאס א גאנצע צייט, spend the שבת away with this and this celebrity אדער singer אדער whatever, and I always ask myself why, פארוואס זאל א זינגער אדער celebrity מסכים זיין to spend די שבת מיט נאך 500 families וואס קומען דא פארברענגען? So די אמת איז אז officially האבן לעצטע יאר, איך בין דארט געווען לעצטע יאר אויך, לעצטע יאר בין איך נישט געווען, איך האב געהאט איין hit לעצטע יאר, די יאר האב איך פיר hits, you know? So לעצטע יאר האב איך בין געווען אזא regular זינגער אויכעט ווי יעדעם איינעם, so איך האב נישט expected עכט צו סאך. כ'בין געווען דארטן, מ'האט אונז געגעבן אונזער privacy, אונז האבן געהאט א private meal, but די יאר האבן אונז נישט געהאט די private meal, נאר מ'האט געגעסן צוזאמען, but כ'האב געטראכט צו מיך אליין אין די beginning, I was like, okay, you know, כ'האב געזאגט מיין manager let's bring up the food to the room, לאמיר מאכן אזא סעודה אין די, נאכדעם האב איך געטראכט צו מיך אליינס, let's make it clear, יא, איך בין נישט קיין, איך try מיך נישט דא צו געפעלן צו מענטשן נאר מיט מיין מוזיק, איך וויל interact ן מיט מענטשן, יא, איך וויל מענטשן זאלן קומען צו מיין show, זאלן enjoy ען די performance, זאלן פילן connected. אויב דו ביסט א influencer אויף social media, און דו ווילסט אז די מענטשן, you want your people to come through, you have to come through to them. דו דארפסט ארויסקומען אויפן גאס, ווען דו זעסט א fan, דארפסטו אים מאכן פילן פונקט אזוי גוט ווי דיין Instagram story מאכט אים פילן, it's a part of the job. The work never, it's not a 9 to 5, it's from when you wake up until when you go to sleep, און the next day again from when you wake up to when you go to sleep. דאס איז אחריות. אויב דאס איז דיין ביזנעס, you have to go all the way. So, איך האב גענומען דעם mindset, איך האב עס אריינגעקלאקט, און איך האב געזאגט, you know what, we're going down to eat with everybody. איך בין אראפגעגאנגען אונטן, איך האב געטראפן די גאנצע שטאט, הערסט? Thank God ס'איז שבת, ס'האט קיינער נישט געכאפט קיין selfies. יעדער, די עולם האט צודרייט געמאכט. כ'בין געגאנגען, כ'בין זיך געזעצן ביי א טיש, כ'האב געהאט אפאר חברה וואס האבן אוועקגע push ט, but it was crazy. ס'איז טאקע געווען משוגע, but. Yeah, there's a certain good feeling to it too. I mean, איך געדענק, even when you just came to my house and my cousins came, מענטשן גייען משוגע פאר דיך, which I'm curious, I want to know from your perspective, וואס האלטסטו, why do you think it is that people love you so much, connect with your music, but again, your music is you, why do you think that is? So, I'll tell you what, first of all, I don't think זיי connect ן עכט מיט מיך, זיי connect ן מיט וואס איך גיב זיי. כ'האב עס געזאגט because ס'איז נישט מיך. דער מענטש אויף social media איז נישט מיך, האלא, איך בין א צווייטע מענטש, איך האב ליב צו עסן steak ביינאכט און צו טרינקן וויין, כאפסט וואס איך זאג? Like. דו ביסט א character. יא, דאס איז מיך. דאס מענטשן וואס זיי האבן, דאס וואס זיי האבן ליב, זיי האבן ליב די מוזיק וואס איך produce. יעצט אסאך מאל קענסטו זיך צוזאממישן, like קוק אפילו פאר אונז, איך ווייס נישט וועם דו קוקסט ארויף אויף, איך קוק ארויף אויף like, I don't know, גרויסע celebrities, יא, פון מיאמי האסטו חברה דארטן אין האליוואד, ריזיגע גרויסע חברה וואס דו קוקסט ארויף אויף און דו טרעפסט זיי, אסאך מאל קענסטו literally משוגע ווערן. איך האב געטראפן סטאטיק די ערשטע מאל, I was so excited. די reason פארוואס איז ווייל איך פיל ווי איך connect מיט אים, because מוזיק איז technically די depth פון א מענטש, right? ס'איז די טיפקייט. פון ווי קומט דיין art? דיין art קומט פון inside, ס'איז די עכטע שטיקל פון דיין הארץ אזוי ווי, like דו גיבסט ארויס דיין art. און. ווען דו טרעפסט די ארטיסט פילסטו אזוי ווי איך קען נישט נאר די ארטיסט, איך קען זיין הארץ, איך קען די טיפסטקייט פון זיין ארטיסט. און אויב דו ביסט נאך א fan וואס קוקט אויף אלע ווערטער און דו פארשטייסט וואס ער האט געמיינט צו זאגן, קענסטו נאך 10 מאל וואס גייט פאר אין די הארץ, so דו פילסט דיך נאך מער connected. איך האב ארטיסטס, יעדע מאל געבט ער ארויס א ניגון, איך זעץ מיך אוועק אזוי ווי מיט א גאנצע א meeting יעצט, מען שרייבט אראפ אלע ווערטער פון די ניגון, איך טראכט וואס האט ער געקענט מיינען דא, ס'איז דא ארטיסטס וואס האבן dual meaning, זיי קענען זאגן אזוי ווי א bar, און ס'מיינט צוויי אנדערע זאכן. משוגענע משוגענע insane זאך, איך זאג דיר וואס איז דא דארטן אינדרויסן מיט די וועלט פון ווערטער, so art איז like, דו פילסט ווי דו קענסט די זינגער אזוי גוט, דו זעסט אים אויפן גאס, you just wanna jump up on him and rip him apart in a good way, ווייסט וואס איך מיין? But unfortunately קענסט נישט צורייסן קיין מענטש, מ'גייט דיך arrest ן, so דו try סט דיך צו האלטן אין די ראמען, so I do understand it, if I think that it gets overwhelming sometimes, definitely, but it depends, I think it all depends on how you process it, think about it like this, okay? דער בחור love ט דיך, ער האט דיך ליב, דו האסט געמאכט זיין לעבן בעסער. Come, take selfies, נעם פינף pictures מיט מיך. א בחור פרעגט מיך אסאך, איך מעג נעמען א selfie? איך מעג נעמען א ווידיאו אויך? נעם א ווידיאו. נעם זעקס ווידיאוס, גייט מיך נישט אן, enjoy yourself. כאפסט וואס איך זאג? Like האסט מיך געטראפן? Good for you. איך בין happy, דו ביסט happy, let's enjoy אלע. קום. איך invite fans צו זיצן ביי מיין טיש אין די שוק אין ארץ ישראל. I love to make them feel good. בעסטע drug איז סתם אזוי צו מאכן א מענטש פילן גוט. לאמיר נישט אפילו רעדן דערפון. Yeah, they say the most selfish thing you can do is to do somebody a favor. I agree. איך האב גענומען inspiration from my friend מיכאל שניצלער. From him I saw this idea that I think he is by far the most humble אידישע celebrity that ever existed. און ער האט מיך אויסגעלערנט די idea that just by being famous he can make other people feel so good when he walks into the room, when he recognizes them, when he tells them hello, when he remembers their name. And I told myself, הלוואי that I can be a version of that. Of like, אז ווי איך גיי און איך זע א מענטש, זאל איך קענען זאגן העלא און אים מאכן פילן גוט און דאס. So, that's a little bit how I see it. It's like, I have this gift, and obviously I did bring out my talent, and so people now should be able to be part of who I am, and that's why my number is available to everybody, and I answer everybody, and I send pictures, video, whatever, this וואס מענטשן בעטן. My question to you is, I remember we spoke in the first episode about, in the first podcast that we did together, about how you overcame challenges to bring out your talent. But I want to ask you, why do you think other people, יעדער האט זיך א טאלאנט, and you see that first hand, because you work with a lot of people that are new in the industry, so ס'איז photographers, videographers, musicians, production, you work with so many people that are new, you're not shy, you don't have to go to the biggest guy that charges $100,000. Prefer working with new people. Exactly. So my question is, why is it that so many people have a talent and they don't express it? So, ס'איז אויכעט fear, but ס'איז אויכעט אז איך פיל אזוי ווי זייער אסאך מענטשן פארשטייען נישט וואס talent מיינט, און וועגן דעם, like טאטעס און מאמעס אפילו, יא, שטעל דיך פאר א טאטע און מאמע וואס האבן נישט קיין talent, פארשטייט זיך זיי זענען נארמאלע מענטשן, זיי זענען נישט אויף א ווייניגערע מדריגה פון מיך וואס זיי האבן נישט קיין talent. Exactly. So יעצט ווען זייער זון, ווי אזוי קענען זיי support ן זייער זון? זיי קוקן עס אן ווי עפעס, וואס, דו ווילסט גיין אויף social media? ווילסט post ן דיין טאג פאר די גאנצע שטאט, די גאנצע וועלט זאל זען וואס דו טוסט? זיי האבן מורא. Even though די בחור אדער מיידל האט א עכטע unique story to share, they're really motivational, they can make nice quotes, nice art. Such a good point, I never thought about that, יא. איך האב עס גע process ט because איך האב עס געהאט מיט מיין טאטע און מאמע, איך געדענק ווען איך האב אנגעפאנגען מאכן מוזיק, מיין טאטע און מאמע האבן מיך געזאגט stop, stop עס צו מאכן, איך האב געשיקט מיין טאטע א נייע song, איך רעד ווען איך האב אנגעפאנגען מאכן מוזיק רעד איך ווען איך בין געווען 12, איך בין געווען א קליינע יונגל, און איך שיק פאר מיין טאטע א whatever, איך האב געוויזן פאר מיין טאטע א song וואס איך האב געמאכט, מיין טאטע איז like, okay, but stop מאכן מוזיק, just focus, focus אויף גמרא, focus אויף דאס, מיין טאטע האט נישט plain פארשטאנען, because ס'איז נישטא קיינער אין מיין משפחה וואס איז א celebrity, איז געווען עפעס א אנדערע טווערסקי וואס איז famous, חוץ פון מיין עלטער זיידע, but like דאס איז געווען אמאליגע צייטן, you know, but like ס'איז נישטא קיינער אין מיין fam, מיין טאטע האט נישט געוואוסט פון וואו צו אנקוקן, היינט צוטאגס מיין טאטע פארשטייט עס, יעצט איך האב געמאכט מיין show, איך בין ארויסגעקומען פון די show, איך קוק אויף מיין phone, איך האב געהאט הערסט 150 tags אויף Instagram, messages, מיין גאנצע phone was blowing up. It's life changing. וועם דארף איך ערשט ענטפערן? איך זעה מיין טאטע און מאמע האבן מיך ביידע געשיקט א message, זיי האבן מיך ביידע congratulated אויף די קאנצערט, די בעסטע message וואס איך האב געקענט באקומען, דאס האט מיך, דאס איז געווען מיין success פון די קאנצערט, הערן די message וואס זיי האבן מיר געשיקט, was a success, because קענסט די מעשה מיט רבי אליעזר בן הורקנוס אז ער האט געוואלט גיין לערנען, זיין טאטע מאמע האבן אים געזאגט ניין, ביסט משוגע זאלסט גיין לערנען, דארפסט מאכן געלט. און למעשה איז ער געגאנגען לערנען, איז אויסגעוואקסן א ריזיגער תלמיד חכם, ער איז צוריק געקומען איז זיין טאטע געווארן נתפעל, אה זיין טאטע איז געגאנגען צו א שיעור. און ער האט פארגעלערנט די שיעור, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז אים. Oh wow. און ער איז ארויסגעקומען, ער האט געזאגט, ווער איז דער וואס האט פארגעלערנט די שיעור? ער מורא'דיג, אז עס איז געווען מיין זון. און דעמאלטס האט ער געוויינט וועגן ער האט געכאפט אז די גאנצע צייט האט ער disrespected זיין זון פארן טון עפעס וואס, כאפסט איך זאג אז just time, sometimes you just need to turn around the perspective. So, אזוי האב איך עס אנגעקוקט, מיין טאטע מאמע זענען געווען אזוי excited, אזוי דאס. Support פון מיין טאטע מאמע זענען איינע פון די וויכטיגסטע זאכן. ס'איז אזוי ווי trauma, plain the opposite. Yeah. Perhaps I would say to any parent listening to this, your kid for sure has a talent, and even if you didn't find your own talent in the past, first of all go and find your own talent, but second of all, go and find your kid's talent, because it can really really connect. We know in therapy that this is a very healthy זאך, like to play an instrument, even if you don't know the instrument, just to be playful with, through art. Exactly, to be playful within yourself, which usually just makes up for all these years that you didn't have that way to express yourself. Interesting way פון עס like זאגן וואלט געווען like, imagine דו האסט א מאשין, יא, וואס basically עס דארף זיך אויסרייניגן און נאכדעם קומט עס צוריק אריין, אזוי ווי א קאמפיוטער, יא, קענסט נישט overload ן די storage מיט מער ווי סאך ס'איז דא. So, דו האסט א מאשין, עס קומט אריין, עס קומט אריין, די מענטש איז אויך אזוי, ער קומט אריין feelings, וועגן דעם אטעמט מען, יא, דאס קען ארויסגעבן די inside, דו רייניגסט אויס דיין body, מאכסט פלאץ פאר נאך feelings, נאך feelings. די זעלבע זאך איז מיט דאס, דו קענסט נישט לאזן, דו קענסט נישט choke ן דיין זון'ס טאלאנט אין אים, because he needs to express himself, ער דארף גיין אין toilet, ער דארף דאס ארויסברענגען, כאפסט וואס איך זאג? In other words, meaning to say that not only on the positive end let him express or let her express her talents, but the opposite as well. As long as there's no expression, as long as there's no talent that you allow them to have, then basically the opposite of expressing, of expression, is depression, because you're depressing, you're suppressing, which causes, yeah really, by the way, you're suppressing causes suppression causes depression, and then depression can cause disintegration, whatever, it gets worse and worse if days, but yes, that's what, זעלבע זאך איז מיט feelings, so many kids, ווען מען לערנט זיי אויס that every time they wanna cry or they wanna, some kids just wanna have a panic attack, they're just upset, they just wanna cry, they just felt hurt, and when they start crying you tell them don't cry, don't be a baby, or you just make fun of them, they learn later on in life that whenever something's hurting them, Suppress it. Suppress. Don't cry, don't express, don't share with anyone, because if you do, you're just going to be made fun of. So, this of the therapeutic חלק. עס קומט נישט פון שלעכטסקייט, מענטשן plain כאפן נישט, אסאך מאל מען plain, you don't כאפ. That's it. אזוי ווי עס געמיסט א turn, האסט דווקא געמיסט די turn, ניין, האסט plain נישט געכאפט. I noticed that. I noticed that with kids mainly, that many parents, they זענען אזוי וואס מען רופט פאריאגט און פארפלאגט, that they ממש don't כאפ the harm that they cause for their children when they raise them. It's like they're so busy raising their children that they don't כאפ, am I using the right words? Am I allowing this child to be proper? How many parents do we hear involving themselves in the chinuch to their child? Like, מאך מיך נישט upset, don't make me upset, you're hurting, like, I, like, how, how, why do you involve yourself in the growth of your child? Like, focus on the child, give him or her, their time. You know the truth, אמת'דיג? אונז קען מען נישט עכט רעדן, because אונז האבן נאכנישט קינדער, כאפסט וואס איך זאג? ווען אונז גיימיר האבן קינדער, we'll probably go through, איך האב אייביג יעדער איינער, איך בין זיכער אז מיין טאטע האט געזאגט די זעלבע זאך ווען ער איז אויפגעוואקסן, ער האט געזאגט, ווען איך גיי זיין עלטער גיי איך אויפוואקסן, גיי איך אויפציען מיינע קינדער אנדערש, איך גיי יא אויפציען מיינע קינדער מיט love, but I guess that there's some type of זאך וואס געשעט אז מען כאפט נישט, און אדער ס'קען זיין plain אז די דורות טוישן זיך און דאס איז נישט וואס מיין טאטע האט געמיינט. Right, so I would say ס'איז צוויי אדער דריי זאכן, ס'איז די דורות טוישן זיך, yes, that is true, די דורות האבן מער knowledge, and that's the one I wanna touch on, and third of all, yes, things sometimes it slips away as you say, yeah I'm not gonna lie, like מענטשן ווי מיך און דיך, we know how we wanna raise our children, but once we have five six children, there's a chance we'll make mistakes, but I wanna touch on the second one, there's something called knowledge, and most parents צווישן מיך און דיך, we know that פאר אונזערע עלטערן האט מען נישט געגעבן א שיעור how to raise children, they didn't go, maybe they went to one or two, but how is that enough? I've spent years studying and reading books and listening to podcasts and whatever, and not that that makes me an expert, not that that's gonna make me a perfect father, but at least איך בין נייגעריג, איך גיי אריין צו fatherhood, צו ווען איך גיי חתונה האבן, גיי איך אריין מיט יארן מער ווי די average מענטש וואס האט זיך גארנישט געלערנט. So די היינטיגע צייטן איז שוין נישט קיין תירוץ כ'האב נישט געוואוסט, the information and knowledge is out there, learn. And that's the point of this podcast. Because די טויזענטער, צענדליגע טויזענטער מענטשן that will listen to this, be more, a little bit more sensitive and careful towards your own self, and obviously then if you're more sensitive towards yourself, you'll be more sensitive towards your children. Definitely. די זאך איז נאר אז איך ווייס, איך מיין אז די מענטשן זיי ווילן זיין sensitive צו זייער children. Like, איך try נישט סתם צו דן לכף זכות זיין, איך האלט עכט אז עס מאכט נישט קיין sense, א טאטע וויל עכט. איך ווייס מיין מאמע גייט משוגע, like, אויב ס'איז דא איין missile וואס איז געפלויגן אין ארץ ישראל אויף די אנדערע עק פון די שטאט, call ט זי מיך גלייך זיכער מאכן אז איך לעב נאך. Literally. וואס האלא? דו מיינסט אז איך וואלט, דו וואלסט זיך, ס'פליט נישט קיין missile, ס'האט נאך קיינמאל נישט גע land עט קיין missile אין ירושלים ווען איך בין דארט געווען, קיינמאל נישט. But זי האט נאך אלץ מורא ווייל זי care ט וועגן מיך. So איך קען נישט accept ן אז מיין מאמע איז ignorant ווען ס'קומט צו מיך מחנך זיין. די איינציגסטע option וואס קען זיין איז אז זי פארשטייט נישט. אסאך מאל קען זיין אז איך האב נישט, איך האב מיך נישט גוט expressed אדער עפעס. ס'איז communication issues אייביג, you know? Yeah, absolutely. Yeah, that makes a lot of sense. יא, און אזוי אויך, אונז איך ווייס אונז האבן טאקע נישט קיין קינדער, אונז קען מען נישט אזוי גוט, אונז קען מען נישט רעדן פאר קיינעם, but like, we can just, we can say what we feel. מען טאר נישט זיין ignorant, מען דארף like. Right, yeah, 100%. This is no judgment in any way to people, but when you see somebody being toxic towards a child, you know that that usually is not really a mistake or that's just lack of knowledge. And lack of knowledge is, that's very sad. בכלל, די גאנצע פאדקעסט, די reason פארוואס די וועלט איז אזוי סאך קלוגער היינט, איך האלט איינע פון די reasons איז וועגן podcasts. Sure, there's information. Yeah. אנשטאטס פון הערן א שעה צייט פון music וואס איז זייער שיין, but ס'מאכט דיך נישט קלוגער אין any וועג, הערסטו א שעה צייט פון knowledge, פון עפעס רעדן, יעדער הערט זיך וואס ער האט ליב, you know. Yeah, there's a saying, yeah, there's a quote in the world which says knowledge is power, and I very much agree to that. Any kind of information that you have. My whole journey with entrepreneurship, by the way, started because of that. I felt very depressed and miserable with where I was in my life, and I started just searching on YouTube for motivation. And started overcoming videos from like Tony Robbins and Bob Proctor and people, and then I started noticing, I heard them say that you can achieve anything, and whatever you put your mind to, you can get to, and write down goals and have a plan. And 3 years later, this is where I am right now. Wow. So I agree, information is very available today. The podcast industry definitely, I think, gives people power that they can hear. The fact אז any בחור אדער מיידל קען call ן א hotline און דאס אויסהערן, געט זיי information. So זאגט זיי, אדער גייט זיי זאגן אז זייערע אייגענע עלטערן, they should be more sensitive to them because maybe their parents don't really know. Or it will tell them that they're, or it will teach them that their parents and the toxic way that their parents are raising them is wrong. So they should know to either have a real conversation with them or to know to dismiss it. Meaning אז דיין עלטערן שרייען צו דיך, express דיך נישט ווייל ס'גייט שאטן פאר שידוכים, you should know it's probably not true. It's just the opposite. If you actually express yourself and you are your real true self, you're probably going to do the actual right shidduch for you. In communication איז טאקע זייער א וויכטיגע זאך. If you feel that your parent doesn't understand to your talent, גיי האב א שמועס מיט זיי. זאג זיי, טאטי, מאמי, איך ווייס דו האסט מיך זייער שטארק ליב. איך האב די זאך וואס איך וויל express ן. Sometimes it's also on the child. They learned not to tell anybody about their Or sometimes they're secret. not smart enough to say what you just said. איך האלט זאג, מען דארף האבן שכל. איך בין 12 יאר אלט. But ס'איז נישט די smart, איך האלט ס'איז די knowledge. מען כאפט נישט אז מען דארף plain זאגן פאר די עלטערן, hey, איך וויל דאס טון מיט א שטארקייט. און ווען א מענטש וויל עפעס מיט א שטארקייט, it reciprocates, meaning דער מענטש פאר וועם דו זאגסט עס, פילט עס. אונז קען מיר אלעמאל דעם מענטש וואס זיצט ביי א party און ער זאגט, איך טרינק נישט as of now. און קיינער push ט אים נישט קיין אלקאהאל. But דער מענטש וואס זיצט דארט און איך ווייס נישט, אפשר יא איך טרינק, אפשר נישט. אים וועט מען יא push ן. אים push ט מען טרינקען. און אזוי איז מיט anything in life. So, איך האב טאקע געזען היינט אין the news that 50% of Americans now don't drink alcohol, and they say it's because of the podcast, meaning that there's so much information and knowledge on the not healthy parts of drinking, that 50% of Americans don't drink, and 70% of Americans believe that it's not healthy. But I'm saying it's also an outcome of podcasts. Podcast, that's משוגע. I wonder if ס'קען טוישן smoking אויך. Yeah, it is already like that. Obviously, we know in the last 30, 40 years, Sag mal schon, smoke. oder? Sure, so, a lot less people are smoking today than But vaping in the is mehr past. reingekommen. Vaping, it had a hype, and then I think it went Ich down. vape noch. Yeah, I loved vaping in the past. Ich hab gevaped for 3, 4 years, and then just I felt like, I don't know, just. Ist nicht schwer zu stoppen? יא, I stopped over like a 3 day יום טוב, ווייס איך האב נישט געהאט די ברירה, איך האב נישט געקענט vape ן די ערשטע anyway. 3 טעג האסטו anyway נישט געקענט vape ן. Correct. די ערשטע 3 טעג איז די שווערסטע. יא, and just now I don't think about it, ברוך השם. איך האב געטראכט פון vape ן, like פון quit ן, but like, ס'איז זייער שווער. יא. פארשטייסט, ס'איז די קאפ פון א addict וויאזוי ס'טראכט, so like, וואס זאל איך טון מארגן? כ'גיי זיצן ביי supper, כ'גיי ענדיגן עסן, און all I wanna do is just pick up the vape און זיך בארואיגן אביסל. וואס זאל איך טון אויב די vape גייט נישט דא זיין? יא. איך פלעג טראכטן וואס גיי איך טון אויב איך האב נישט די vape, וויאזוי גיי איך drive ן? To drive or to sit in the car with a vape is a whole different experience. קוק עס אן, דו קענסט נאך אלץ drive ן. Exactly. יא. Listen, I guess ס'איז אלעס fair. אלעס איז fair. Listen, I'll stop. I'll stop one day in the right time. יעצט בין Yeah, איך it is a fear, you see. You're afraid אז דו stop ן and maybe you'll then suffer. Meaning as of now ביסטו okay צו stop ן. Problem, the fear of tomorrow. It's like. Tomorrow. Yeah. Well, listen, בכלל, די גאנצע רעדנדיג פון knowledge, יא? יא. די וועלט איז אזוי סאך קלוגער היינט, אזוי סאך קלוגער. יא. 10 יאר צוריק איז די וועלט נישט געווען, איך געדענק, געדענקסט ווען אונז האבן גערעדט like 10 יאר צוריק, געווען like, אה, ווייסט וואס גייט זיין די נעקסטע זאך? 2025, ס'איז געווען 2015, יא? 2025 גייט זיין cars וואס פליען אין די לופט. דאס איז געווען like אונזער זאך. ניין, 2025 איז דא knowledge וואס דו קענסט טרעפן אויף YouTube, די click פון א button, any זאך וואס דו דארפסט וויסן. דו ווילסט וויסן וויאזוי צו download ן עפעס, ווילסט וויסן any נארישע קשיא פון די גאנצע וועלט, וואס דו קענסט נאר טראכטן, קענסטו literally פרעגן Google, האסט ChatGPT, האסט YouTube, האסט whatever דו ווילסט. דו האסט מורא פון פליען? You have a fear of flying? So, כ'האב געמיינט אז נישט, but די מאל, כ'האב געזען דיין stories לעצטע מאל, like ווען דו ביסט געפלויגן, דו ביסט געווען like האסט גערעדט וועגן fear of flying. אה יא, כ'האב עס celebrated, יא. So, ס'איז מיך plain אריין אין קאפ די idea פון flight anxiety. נאכדעם האב איך אנגעפאנגען כאפן, כ'האב יעצט געהאט א flight אפאר טעג צוריק, כ'האב געפילט like, כ'האב נישט געקענט עסן א וואך, א טאג פארדעם, מיין בויך האט like וויי געטון, איך האב אנגעפאנגען like process ן אז איך האב דאס בעפאר יעדע single flight וואס איך האב, שוין פאר די לעצטע פאר יאר. א טאג פארדעם קען איך נישט עסן, איך קען נישט טרינקען, מיין toilet יא יא איז off, יא. Everything is off. שלאף איז off, יא. אין אנדערע ווערטער, יעדער האט anxiety, you just don't know what to call it. I think back to me as a child, יארן צוריק when I was young, I had anxiety, I just didn't know that it's anxiety. Like I remember going away for שבת איינמאל, מיר פארן קיין like סקווערע שטעטל, as I was a young kid, איך האב געלערנט סקווערע חדר, I remember having crazy anxiety, I just didn't know that it's called anxiety. You didn't know what anxiety means also. Exactly. כ'האב just געדענקט אז איך בין געווען אזוי דערשראקן. So, by the way, מיין anxiety איז נישט פון actually פליען. מיין anxiety איז פון פארן צו א פלאץ און זיין דארט און נישט זיין happy. Meaning, דא איז מיין comfort zone. מיין הויז, מיין בעט, מיין people. Also a big part of it. פארן אוועק ערגעץ איז like, איז מיין anxiety איז like what happens if I'm there, or my anxiety used to be, I should say, פארן ערגעץ און דארט נישט זיין happy. So for me going to Mexico, so first of all ווען ס'קומט צו anxiety איז baby steps איז זייער וויכטיג, which means that דו דארפסט נישט יעצט אליינס פארן קיין מעקסיקא to challenge yourself, 'cause then you're really gonna freak out, have a panic attack, legit, and you're just gonna suffer, meaning אפילו א נארמאלע מענטש וואס האט נישט anxiety, which is, אדער האט אויסגעארבעט זיין anxiety, ווייס איך נישט צו ער קען enjoy ען, one out of 100 or five out of 100 will enjoy it. So meaning פאר מיט מענטשן וואס that you do enjoy, but I did have a very good time at the end of the day. But baby steps איז זייער וויכטיג. Any מענטש וואס האט any kind of fear פון any מין זאך should know to take like baby steps. Definitely. פאר מיך איז עס געווען אנדערש, ווייל פאר מיך, איך וואוין אויך דא, און אויך דארטן. So, technically ביידע איז מיין comfort zone. איך בין זייער comfortable דא און super comfortable דארטן. So, פאר מיך איז עס געווען מער, איך בין נישט אפילו זיכער וואס עס איז געווען, I couldn't pinpoint it. איך האב געטראכט צו try ען, ס'קען זיין איינס פון אפאר זאכן, ס'איז געווען אדער איך בין געווען נערוועז because איך האב געוואוסט ס'ווארט מיך א ים פון ארבעט ווען איך קום אן אין אמעריקע, ער לאזט מיך נישט במנוחה, יעדן טאג videos, איך בין געשלאפן 4 שעה די נאכט, און די 4 שעה איז געווען פון 5 ביז 9, איך בין אויף פון די דזשים, שוין אפאר טעג וואס איך בין נישט געווען ביי די דזשים, מיין schedule איז just אזוי קוקו, איך לויף אויף, איך געדענק אמת'דיג נישט די לעצטע מאל איך האב געגעסן, like literally איך בין אויף א road, איך לויף א דא דארטן, אונז גיימיר די וואך האבן אונז איינס, צוויי, דריי, פיר collabs וואס אונז דארף מיר ארבעטן אויף די וואך, און חוץ פון דעם דארף מען עס נאך צוענדיגן tracks מיט זאכן, אונז דארף מיר, אונז גיימיר finish ן א אלבום די וואך, אונז האבן א bunch פון זאכן וואס אונז גיימיר finish ן. און אונז try מיר נאך צו עפענען א show אין אמעריקא אויך, אונז try מיר צו עפענען, I hope it's gonna work out, אויב נישט וועט מען דארפן ווארטן נאך אפאר חדשים, but like, אונז try מיר עס צו מסדר זיין. און ס'איז just אזויפיל ארבעט, איך מיין איך האב מורא געהאט פון דעם, I was like, כ'ווייס די second איך land אזוי ווי איך פאל אריין אין די pool, אזוי ווי די anxiety פון אריינטאנצן אין א קאלטע pool, ביז דו טאנצט אריין דו ביסט נאכמער קאלט, די זעלבע זאך מיין איך. אזוי, that's what I think. So you have a full schedule coming up, א bunch זאכן. האסטו געזאגט א אלבום? כ'ענדיג, יא. דו ענדיגסט דיין אייגענע אלבום? כ'האב אנגעפאנגען ארבעטן אויף די אלבום איבער א יאר צוריק, און די songs אין די אלבום האבן זיך געטוישט אפשר 50 מאל. איך האב אנגעפאנגען האב איך גלייך קודם די ערשטע זאך האב איך אראפגעשריבן 10 songs, איך האב הונדערטער songs איך האב געשריבן דורך די יארן, like hundreds, פון די הונדערטער האב איך like 60 70 demos, און פון די 70 demos האב איך like לאמיר זאגן I would say 15 20 songs that I feel confident to release, איך האב אלע זיי זענען hits. יעצט די question איז וועלכע פון די 15 20 songs לייג איך אריין אין די אלבום. So, איך וויל אויך אנדערע flavors, איך גיי פארן קיין מאנסי טרעפן איינעם, איך גיי שרייבן מיט אים איין ניגון פון די אלבום, whatever, איך וויל, I want, דאס זאל זיין א געשמאקע אלבום, you know, איך בין נישט selfish דא, איך try נישט סתם מאכן מיין music, איך וויל א גוטע אלבום. און ס'איז געווען אזוי שווער, honestly, like, איך קען נישט גלייבן אז אונז האלטן שוין close צו ענדיגן. ס'גייט נישט ארויסקומען נאך פאר א לאנגע צייט, I'm waiting, איך וויל נאך drop ן, איך האב נאך אפאר זאכן, איך וויל נאך מאכן אפאר shows, but after that, probably. It's in the works. It's probably gonna drop sometime around חנוכה פורים. Right. יא, חנוכה איז א nice cozy time. זייער א cozy צייט. די ווינטער. יא. It can elevate your game completely, ניין? איך מיין מ'זעהט עס מיט מענטשן. Not it can, it will. It will change my game. It's once איך געב ארויס א אלבום, יו קענט גאו בעק. That's what they say. You know, once דו געבסט ארויס א אלבום, איז דיין brand solid tight. יעדער איינער ווייסט exactly וואס דיין brand איז, וויאזוי זיי פילן פון דיין brand. You kind of אזוי ווי א permanent marker. ווען דו געסט ארויס א אלבום האסטו יעצט געפערמענייזד דיין, ס'איז געווען עפעס א זינגער וואס איך קען למשל, ער האט ארויסגעגעבן א bunch singles, אפאר פון זיי זענען געגאנגען viral, נאכדעם איז ער ארויסגעקומען מיט א אלבום, ס'איז נישט געגאנגען ערגעץ, היינט איז ער שוין נישט אין די industry, ער איז over. The reason why? איך מיין זיין אלבום, ער האט געמיינט אז וויבאלד ער האט שוין געהאט hits קען ער טון וואס ער וויל מיט זיין אלבום, but unfortunately אז דו געסט ארויס א אלבום דארפסטו focus ן אויף די אלבום individually, און דו דארפסט די אלבום זאל portray ען די perfect picture פון דיין brand, ווייל ס'איז ביזנעס, יא. I think a positive example, כ'האב נישט געדראפט קיין נעמען דא, but I just love this man, סרולי גרין, like איז such a good example of giving out an album וואס האט געוויזען פאר די גאנצע וועלט דאס בין איך, and I feel like he raised the bar so far, אזא נייע single פון היינט האסטו געהערט? I mean this guy איז just incredible. זעהן אז Garage Band האט געמאכט די music. יא, ניין, ווער איז דאס? ווייסט וואס Garage Band איז? יא, כ'האב געזעהן ס'שטייט Garage Band, ווער איז דאס? ס'איז דא א app וואס הייסט Garage Band. No, don't tell me. די גאנצע music איז. כ'בין משוגע געווארן! די מענטש האט נישט מורא דאס צו טון, meaning like עכטע guts, ניין? Anything מיט mix and master sound גוט. יא. But ס'איז guts. Shout out טאקע צו זישעלע. זישע, סרולי, די גאנצע חברה, כ'לאוו זיי. מורא'דיג. But like, איך האב געפאוסט אויף מיין story, איך האב געפאוסט אויף מיין story, איך האב געטעגט סרולי, איך גיי משוגע, איך דארף attention! יא, די גאנצע vibe, and people connect to it by the way מענדי, that's, and that's a question I wanted to ask you, like, isn't it interesting for you to see, we discussed this last time אויך א little bit, like the bar has been raised completely, not just raised by the way, changed. Changed. ניין די כאפסט די מאכסט דיינע songs ס'איז אזוי trippy, קודם כל tracks are סתם אזוי אסאך קערצער, מענטשן האבן מער ליב די upbeat tracks, און זיי האבן ליב just א message, like ס'איז אזוי different ווי די typical יאסי גרין, which we all love, but it's so different. Tell me. איין ווארט, social media. Changed the whole entire game פון די music industry. קוק עס אן, יא, ווער איז געווען די אידישע famous זינגערס, כ'ווייס נישט ווי סאך יאר צוריק, 30 40 יאר צוריק, ס'געווען MBD, יא, פאר ליפא, געווען אברהם פריד, MBD, ס'איז נישט געווען אסאך, right? So, פארוואס האט מען געגאנגען פאר זיי? MBD האט די specific וועג, יא, קוק, פארוואס האבן מענטשן ליב MBD מיט אברהם פריד? אברהם פריד האט משוגע א שטארקע voice, so, איז זיין voice, ס'איז אין די audio, ס'איז וואס דו הערסט, right? און מרדכי בן דוד האט עפעס א וועג פון זינגען, נישט ס'איז נישט די הארציגסטע, ס'איז די וועג וויאזוי ער זאגט די ווערטער, אבער דא דא דא, מענטשן גייען קוקן פאר דאס because ער זאגט די ווערטער, ער פארציילט דיך אזוי ווי א מעשה, ער געבט דיך די experience פון די ניגון, which is also an audible audible type of thing, right? היינטיגע צייטן איז social media, it depends אין וויאזוי דו זעסט אויס, ס'דיפענדס אין ווי אזוי דו געסט ארויס די ניגון, ס'דיפענדס זיך אין די music video, ס'דיפענדט אין די quality פון די ניגון, ס'דיפענדט זיך אין וועם דו האסט געארבעט, ס'דיפענדט אין ווי סאך followers דו האסט, ס'איז אזויפיל נייע זאכן וואס ס'דיפענדט אין, everything because of social media, איך האב נאר געטראכט פון דעם, כאפסט? Because איך בין אריינגעקומען אין די line, איך האב געטראכט. ווי אזוי קען איך מיך אויפבלאזן? איך גיי יעצט דארפן צאלן 1200 דאלער פאר יחץ יעדע מאל איך מאך א ניגון, זיי זאלן ארומשיקן אויף groups און ס'העלפט נישט, קוק אן זינגערס, זיי צאלן שוין יחץ 50 יאר, און חוץ פון עפעס א בר מצוה האבן זיי קיינמאל גארנישט געהאט. יחץ אין my brain איז the stupidest thing that someone can do. און איך האלט אז די פרייזן פאר יחץ זענען way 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 וואס מיינט דאס? וואס איז דאס? אה, יחץ. So יחץ איז א ראשי תיבות פאר יחסי ציבור. אין ענגליש איז עס PR. אה. So ווי עס ארבעט איז ווען איינער געבט ארויס א ניגון, צאלט ער אפאר הונדערט דאלער פאר איינעם, און ער שיקט עס ארום. So ס'איז דא מאטי אטי, מאטי האט מאטי מידיע למשל, shout out to מאטי אטי, it's good, איך love it. און ער just, whatever, מאטי איז like, ער טוט די minimum PR, וואס מאטי טוט, I approve of. ער מאכט זיכער דו ביסט אויף יעדע group, ער מאכט זיכער ביסט אויף יעדע website, איבעראל ווי דו דארפסט זיין, אין order אז מענטשן זאלן וויסן, ער מאכט דיך נישט famous, ער איז נישט דא דיך צו מאכן famous, ער איז דא צו זיכער מאכן אז דו ביסט איבעראל ווי דו דארפסט זיין. The rest is yours. אויב דו געסט ארויס א גוטע ניגון גייסטו ווערן famous, אויב נישט, נישט. Correct, that's why I keep on noticing again and again. But נאכדעם איז דא מענטשן וואס זיי רעדן דיך איין אז זייער PR גייט דיך מאכן famous. אבער די פאקט איז עס ארבעט נישט אזוי. יא, צווישן מיך און דיך, imagine ביסט אויף א WhatsApp group וואס מ'שיקט music, און ס'קומט ארויס עפעס א נייע ניגון פון גרשון שטרוימבאם. דער ניגון הייסט. טראכט מען עפעס א typical אנא השם. חושך וואלט איך צוגעהערט, you know, because די נאמען איז interesting. לאמיר זאגן ס'הייסט אנא השם, די most typical נאמען פאר א ניגון, יא? איך וואלט נישט געטאטשט די link. ווייסט פארוואס? ווייל ס'דא א צווייטע link גלייך נאכדעם, און א דריטע גלייך נאכדעם, און א פערטע גלייך נאכדעם, פארוואס זאל איך קליקן אויף דער? Right, so it's pointless. It's pointless, exactly. So מענטשן, זיי, די איינציגסטע וועג וויאזוי זיי געקענט ווערן famous איז געווען PR. אבער אויב דו נוצט social media און דו ווייסט how to present yourself, ס'איז נישט אז דו זעסט אויס גוט, ס'איז נישט, ס'איז די גאנצע package, it's everything. Yeah, and we discussed this, דו האסט געוויסע reels that are like a 60 second jingle אדער whatever, עס האט נאכנישט געקאסט גארנישט. עס האט נישט געקאסט גארנישט, that has more views than your famous song on YouTube, or any singer's most famous song on YouTube. Exactly. Wow. איך מיין אז דאס איז די mind blowing part, אונז האבן גערעדט וועגן דעם אויכעט לעצטע מאל, געדענקסט? אונז האבן גערעדט וועגן דעם אויכעט לעצטע מאל, און איך מיין עס איז plain, ס'איז משוגע ווי social media האט געקענט אפילו נעמען די אידישע game און עס טוישן. קוק עס אן, אפילו אויף 24/6 בין איך גרעסער, אפילו איך בין נאר גרויס אויף social media און די חברה פון 24/6, די קינדער, I don't think זיי האבן social media, but it affects it. It literally affects it. ס'איז משוגע. די גאנצע וועלט טוישט זיך. מיך איז א חידוש that 24/6 keeps this music on their platform by the way. נישט א חידוש. ס'איז א עכטע stretch. No, it's a stretch for them. I'll tell you what, it is a stretch for them, but honestly אויב זיי גייען נישט סטרעטשן, גייען זיי נישט האבן קיין. Listeners. יא. Exactly. That's what I wonder constantly also, my podcast, I don't know, I think it keeps on going on and off on דאס, און איך פארשטיי זיי, פון איין זייט parts of my podcast are controversial, אדער געווען controversial בעסער געזאגט. אויב דו ביסט באליידיגט אז זיי לייגן דיך נישט ארויף, זיי לייגן נישט ארויף סאך בעסערע מענטשן. יא, ניין, וואט I'm גראדע, איך בין גראדע נישט, but I'm also thinking, I'm just I'm not saying it for good or for bad, I'm saying that איך פארשטיי זייער loop, like פון איין זייט ווילן זיי ארויפלייגן מיין פאדקעסט, פון די אנדערע זייט איז עס controversial, but ווען זיי לייגן נישט ארויף מיין פאדקעסט גייען מענטשן דירעקט צו YouTube, so what's the point? So they're in a tight position, ניין באמת יעצט, because let's say זיי ווילן סעיוון די דור און זיי ווילן נישט זאלסט גיין צו YouTube, because דארט וועסטו הערן אסאך ערגערע זאכן potentially what they think איז ערגער, so גייען זיי וועגן דעם ארויפלייגן מיין פאדקעסט אויף זייער platform, but then they can't either say that my podcast is kosher because איך האב ארויפגעברענגט controversial topics און נאך אלץ. מען קען נישט officially זאגן 24/6 support. Exactly, און ווען זיי לייגן עס ארויף הייסט אז ס'איז supported. So איך פארשטיי זיי 100%, און ברוך השם I don't need them to grow, like I appreciate them as a platform, I wish they would put up every one of my episodes. א שטיק צייט מיין איך איז נאר געווען פאר די adult 24/6 whatever, but the זיי האבן מענטשן וואס אימעילן זיי. Okay, מענטשן שיקן זיי complaints, מענטשן קאמפלעינען זיי צו זיי יעדן טאג. יא, after a few complaints they have no choice but to רימאוו איט. אפילו איינס קען זיין. Correct, no, because די מענטשן זענען subscribers, they told me. די מענטשן זענען subscribers, כ'האב גערעדט צו א Blick.com אויך, they had some of the episodes, I think it's still there, whatever, but they told me, ס'איז like, ס'איז אדער like, so I understand, ס'איז נאך אזא וועלט פון מותר אסור, but that's why ס'אינטערעסאנט צו זעהן people that do give out so much modern music, אדער איך מיין סרולי גרין איז א perfect example where it's like, I think his music is really like it's really changing people, it's really changing וואס מ'האט געוואוסט אלס regular music. איך בין סרולי'ס music האט מיך געטוישט, איך בין שוין א fan פון אים נאך לאנג פאר זיין אלבום. יא, same here by the way. איך בין א fan פון אים נאך פאר איך האב אנגעפאנגען ארויסגעבן music, ווייסט וואס כ'מיין? איך גיי שוין קוקו נאך זיין אלטע songs. Right. און by the way, סרולי איז די גרעסטע proof אז א אלבום קען טוישן איינעמס career, because קוק. האט ער ארויסגעגעבן, וועלכע song איז עס געווען? ס'איז געווען איך וויל אהיים גיין, whatever, האט ער ארויסגעגעבן א bunch songs, right? Hits. Whatever, לאמיר זאגן האט ער ארויסגעגעבן פינף songs, פיר פון די פינף songs זענען געווען hits. יעצט, נאך איז ער ארויסגעקומען מיט א אלבום, און די אלבום איז געווען totally different פון די songs. קודם האט ער ארויסגעגעבן די Thank You השם אלבום, ס'איז נישט עכט געווען אים, but it still worked out, you know. נאך האט ער ארויסגעגעבן אנדערע songs, נאך איז ער ארויסגעקומען מיט זיין אלבום, וואס ס'האט גענומען אפילו זיין music צו א נאך א level. I don't think סרולי האט ever געמאכט אזעלכע גוטע זאכן וואס ער מאכט יעצט. אייביג געווען זייער גוט, but he himself took himself to a new level מיט די אלבום. איך גיי משוגע פאר דאס. Like, איך געדענק איך האב געזען די ערשטע אלבום, דאס, ס'איז plain משוגע צו ווערן. יא, I agree. און ס'האט מיך געגעבן אויך, by the way, דאס איז איינע פון מיין גרעסטע motivations געווען צו ארויסגעבן א אלבום. איך בין like, אויב סרולי האט עס געקענט טון, קען איך עס טון. נישט because איך האלט אז איך בין די זעלבע level פון סרולי, אבער איך האלט אז ער האט מיך געשאקט. איך האב נישט פיינט, אבער איך האב נישט ליב אידישע music אזוי שטארק ווי איך פלעג עס ליב האבן. יא, I agree. סרולי גרינ'ס אלבום האט מיך צוריק געברענגט אין many ways צו אידישע music by the way. Like legit. Because איך פיל ווי way too many artists like completely lost, I don't wanna mention names, but completely lost what the listener wants to hear, און instead זענען זיי busy, ס'איז נאך דא א ארטיסט ארויסגעגעבן די יאר א אלבום, not gonna נעמען, און יעדע song איז songs וואס מ'האט שוין געהאט אויף דעם ניגונים. Like legit, אזוי ווי דו זאגסט די אנא השם, יעדע song אויף די אלבום איז א song, nothing is unique about the album, און by the way די views show, if you go, גיי הייב אן קוקן אסאך albums אויף Spotify, you can see how many views they get, you'll see clearly the difference that they don't perform well. Wow. אבער listen, נאך קענסטו זען אויף די אנדערע זייט, למשל דובי מייזעלס אלבום מיט פינקי, יא? ס'איז unique combination, פינקי, איך האב געמיסט פינקי זייער שטארק, זייט מיכאל, איך miss פינקי. Right, so דאס איז א chance געווען, יא, I did listen to it אביסל, but again, to me it wasn't stimulating enough, by the way, איך מיין, איך פארשטיי. ס'איז זייער א אידישע אלבום. ס'איז זייער א אידישע אלבום, so it's not stimulating enough, like איך פאר אריין פון דא קיין בארא פארק, it's. דאס די hip hop. יא, איך דארף, ס'דארף, I don't know, כ'ווייס נישט, again, it's just me, but. איך בין די זעלבע אלבום. אבער איך זאג נאר, אסאך מאל וויל איך הערן אזא איך וויל האבן קינדערלעך, אסאך מאל האב איך ליב די. I agree, I agree, sometimes צינד איך אן אברהם מרדכי שווארץ let's say, I just, איך vibe אויף זיין style music. By the way דאס איז אברהם מרדכי'ס זאך אויכעט. ער האט גענומען חסידישע music און ער האט עס געמאכט somehow ס'זאל זיין גוט. איך ווייס נישט וואס זיין trick איז. איך מיין אנשי מאכט, אנשי whatever זיין נאמען איז, אנשי עפעס. Composed די ניגונים or something? איך ווייס נישט exactly צו זיי שרייבן עס צוזאמען צו ער שרייבט עס, whatever. אונז האבן גוטע artists at the end of the day. After all. Right? I guess we're good off. You have a specific role model אין די. אין די חסידישע industry? יא. איך האלט נישט אז קיינער מאכט, ווען איך האב אנגעפאנגען האב איך געהאט א bunch. But היינט צוטאגס, איך האב געכאפט אז וואס איך טו טוט נישט קיינער. ס'איז unique, יא, exactly. So true. יעדער איינער, אברהם מרדכי שווארץ, ווער נאך טוט וואס אברהם מרדכי שווארץ טוט? קיינער נישט. קען זיין ס'דא מענטשן וואס טרייען but דו ווייסט נישט פון זיי. איך מיין אונז זעמיר נאך גענוג קליין צו. צו קענען ארויפקוקן. יא, like, ניין, ס'זאל זיין, ס'איז נאך גענוג קליין, איך רעד, אונזער גאנצע circle of זינגערס איז 50 מענטשן. איך האב I'm saying. ס'מער. ס'איז בערך 50 מענטשן. די זינגערס וואס דו קענסט איז 50 מענטשן. יא, that's what I'm saying. איך קען אזויפיל זינגערס. So דו קענסט 500 let's say, but I'm saying ס'איז דא 50 that kind of made it, 50 that actually gave out more than 10 songs, 50 that actually have an album, have a online presence and whatever. יא. So it's not, that's not a lot. שלומי'ס, פינף שימי'ס, you know. יא, ס'איז נישט קיין סאך. True. It's little, maybe okay, let's say 100. It's not a lot, it's very very little. ווענדט זיך אז דו גייסט אריין אין די היימישע וועלט וועסטו טרעפן א bunch פון מארטי שעפ style חברה וואס האבן ארויסגעגעבן albums. Whatever, איך זאג דיר ס'איז דא unlimited זינגערס all over. איך האב געזען די שבת, איך האב געזען אזויפיל artists all over. אין א גוטע וועג. איך האב מיך enjoyed, איך האב געמאכט א bunch connections, א bunch פון collabs locked in. That's beautiful, ווייל יעדער זאל זיך עקספרעסן, and that's the beauty of, איך personally, איך האב projected אז פאדקעסט גייט זיך רוקן סאך שנעלער, אדערווייל זעה איך, ניין, די עולם זיצט אויף די sidelines, פונקט פארקערט, from when, as of today, ווי אונז האלט מיר יעצט, you have, there is no other podcast, like legit, לעיטעסט טאלקס געט ארויס בערך אויף average let's say once a month, to me that's very inconsistent, 12 podcasts א יאר, that's very you know inconsistent, שמילי קעסט איז אויף hold, נחי. האט שמילי קעסט אויפגעהערט ארויסגעבן? He hasn't given out in the last few months. I think he moved studios and he's going to be giving out, which I'm very excited for. איך פלעג אויסהערן יעדע איינצעלנע episode, it was very, וועם דארף איך אויסהערן? ס'איז זייער professional. So he's good and it's very professional, so I understand him. He's very very good, but he's just not giving out the last few months. I think he's working now on giving out. נאך געסטאפט, whatever. But I'm just saying, like, I feel like ס'איז נישט דא נאך א אידישע podcast. Legit נישט דא. כ'וועל זאגן וואס. So איך האב געמיינט ס'וועט זיך רוקן שנעלער, ס'האט נישט. And I'm saying, גיי עפען א פאדקעסט. ס'דא א פאדקעסט אין לאנדאן. Right, so ס'דא איין אין לאנדאן, that's pretty good. פשוט פשט הייסט עס, and they're very consistent, they give out יעדע מוצאי שבת, כ'האב אויסגעהערט אסאך פון די episodes. יא, יא. True. וואס אין ארץ ישראל אויך. ווער? ס'איז דא איינער, וויאזוי הייסט ער? שמחה עפעס, עפעס א זינגער, א חתונה זינגער, ער האט געעפנט א דאס, ס'הייסט עפעס מתחת לכל, I don't know, איך קען מיך נישט דערמאנען exactly, עפעס אזא interesting podcast, ווי ער basically ער רעדט וועגן music, ער ברענגט ארויף אנדערע חברה. אין אידיש? אידיש אדער Hebrew? כ'מיין עס איז צוזאמען אידיש און עברית. יא. Again, Hebrew איז דא, ס'איז אויך דא ענגליש, ענגליש איז דא, Meaningful Minute, Living לחיים, איז דא א bunch. זאגסט אבער אין אידיש. אידיש, ווער גיבט ארויס אין אידיש און איינער וואס גיבט ארויס יעדע וואך? So כ'וועל זאגן וואס איז געשען, pretty much ווען ס'האט אנגעפאנגען ווערן popular איז עס געווארן אביסל צו popular, כ'פיל אזוי ווי יעדער האט געמאכט א פאדקעסט אין איין וואך, you know? יא but זיי האבן געסטאפט, that was the whole, דאס איז די גאנצע קונץ, און די קונץ אין anything by the way, שטעל דיך פאר דו הייבסט אן מאכן געלט, ס'ארבעט זיך דיר עפעס אויס און דו סטאפסט עס. So everything in life is about consistency, שטעל דיך פאר דו גייסט אריין אין א relationship and you stop putting an effort in it, it's not gonna work out, יעדע זאך אין די וועלט האט צו טון מיט consistency. But דו דארפסט זיי דאס זאגן. יא exactly, אזוי ווי די דזשים, אלעס דארף consistency, דו דארפסט דאס זיי זאגן because they don't know. יא. כאפסט? זיי דארפסט זיי זאגן everything חברה, consistency, עפענסט אויף א podcast, you might be successful but not if you not gonna be consistent. Correct, באמת. So זעסט אויב זיי וואלטן דאס געוואוסט וואלטן זיי נישט געסטאפט. יא, ניין, ס'איז א combination פון actually אריינדזשאמפן to start it, and a combination of staying consistent, don't be afraid, keep on going. אבער דו זעסט דאך יעצט, דו ווייסט ווי שווער ס'איז, you know, דארפסט ברענגען א guest יעדע וואך, איך ווייס, איך קען אפילו גרויסע podcasts. זייער שווער, איך זיץ דא זונטאג נאכט, I'm having a good time, but איך זיץ דא פאר זונטאג נאכט, און איך record, איך האב מארגן א full schedule, און איך האב אין פלאן צו רעקארדן נאך א פאדקעסט מיט איינעם, like it's, איך האב א scheduled podcast פאר דאנערשטאג, like, און דאס איז יעדע וואך, איך האב, it doesn't stop, and I haven't missed an episode in many months, like, I barely never stopped, יא. איך ווייס אויך ווי הייסט ער, מאורי, מאורי ווייס איך, like, ער מאכט episodes literally יעדע וואך, sometimes he literally has a hard time figuring out וואס גיימער אונז טון די episode, ער זאגט עס אין די episode, ער זעצט זיך אוועק מיט פעריעל און זיין דאס האט ליאו, און ער רעדט מיט זיי און זאגט זיי, okay so what are we gonna talk about today, הא? דו קענסט גלייך זען די חברה זענען געזעצן דא נעכטן און רעקארדעד די פאדקעסט וואס איז ארויסגעקומען לעצטע וואך, you know like, but at some point it becomes a conversation, and that's why it has 30,000 views. כאפסט וואס איך זאג? Because די 30,000 מענטשן זענען נישט אינטערעסירט צו דו ביסט יא אינטערעסירט צו זיצן דארט צו נישט, they want the information וואס דו געסט אין די פאדקעסט. כ'מיין אז די אלטע סטאק על בקנקן איז חל געווען אויף די וועלט. כאפסט וואס איך זאג? Like מענטשן they really like deepness. אז דו קענסט זיין א plain סערווט עס צו זיי אין די deepest וועג possible. דו געסט א, אנשטאטס פון געבן plain א song, געסטו זיי א song, קענסט עס הערן אויף גוטע AirPods, קען דיך אזוי איבערנעמען די גאנצע song, גוטע mix און master, יא, בעסער ווי ס'איז געווען אמאליגע צייטן, אויב דו גוטע אמאליגע songs מיט דאס. האסט א music video וואס איז beautiful, זעסט שיינע views, שיינע זאכן, ביסט א זינגער, presentable, יא, פאר videos, photo shoots, די אלע זאכן, everything is nice, מען סערווט דיך עס אזוי מיט א גאנצע טאץ, you look at the whole picture, מענטשן האבן automatically אנגעפאנגען קוקן אויף די גאנצע זאך. So, we live in a new world, אלי. This is the changed world. יא, איך בין excited, איך בין excited. איך האב געזען עפעס א ווידיאו היינט אויף YouTube, איינער זאגט אזוי, איז basically like, imagine it's 2035 and you open your window and you're holding your mug that you got in 2034 and you're in your beautiful house that you got in 2033 together with your beautiful spouse that you met in 2032 and you have lots of money from the business you opened in 2031. אזוי גייט ער צוריק ביז 2025 and it's like, און ער זאגט, all because you didn't give up in 2025. און, you know, איך האב נישט געטראכט רעדן וועגן אלול, but אונז זעמער אין אלול, די episode גייט ארויסקומען ערגעץ ווען אלול, whatever. I got so emotional when I think back exactly a year ago ראש השנה ווי איך בין געווען. ווי ביסטו געווען? עס איז just זייער deep question, but I it was very emotional to think about it, like אזויפיל זאכן זענען געווען אנדערש, like relationship, money, א הויז, די מיין experience, מיין life, מיין growth, success, אלעס איז געווען אויף א גאנצע different פלאץ. איז זענען געווען goals וואס דו האסט אפגעמאכט אין די beginning פון די יאר? אדער ס'איז plain געשען? ניין, so ס'איז definitely געווען goals, אלעס איז געווען א goal, אלעס ליגט כ'וועל דיר ווייזן באלד אין מיין phone, it's on my vision board, יעדע זאך. דאס איז אזא app? איך דארף download ן די app אויך? יא, ניין, just made on Canva, געמאכט א vision board, ארויפגעלייגט די הויז וואס איך וויל, די זייגער וואס איך וויל, די געלט וואס איך וויל, די team, אלעס וואס איך וויל, and you're basically looking at it every day, און דאס איז וואס שטייט, פותח שדך ומשביע לכל חי רצון, וואס מיינט די רצון? לויט זייער ווילן? What does that mean? Legit, לויט דיין ווילן, די אייבערשטער מאכט זאט פאר יעדעם איינעם לויט זייער ווילן, דו ווילסט א מיליאן דאלער? מיליאן דאלער, דו ווילסט איין דאלער? איין דאלער, סטיוו הארווי זאגט פאר גאט איז נישט קיין שום חילוק דיך צו געבן א Rolls Royce ווי דיך צו געבן א bus ticket, פאר אים איז די זעלבע effort to give you what you need. ער קען דיך געבן א 5 מיליאן דאלערדיגע הויז און ער קען דיך געבן א איין דאלערדיגע הויז, it doesn't make a difference פאר גאט. ס'מאכט א difference פאר מיך, אה, איך האלט, ביסט משוגע? וויאזוי גיי איך באקומען א 5 מיליאן דאלערדיגע הויז? And that's how people actually act, meaning to say, אפילו איך געב דיך 5 מיליאן דאלער, if you have that attitude פון איך גיי עס קיינמאל נישט באקומען, גייסט עס קיינמאל נישט באקומען. Exactly. So I spend days and hours to just sit in one place and visualize the kind of relationship that I want, the kind of house that I want, the kind of even success in my career. איך האב געזאגט אז איך בין די איינציגסטע podcast, לאנג before איך בין געווען די איינציגסטע podcast by the way, and I feel like I attracted it, I attracted that I am the number one podcast because I said it before I even was. יעדע זאך ארבעט אזוי, so yeah, it was just a, איך מיין אז יעדע מענטש זאל זיך צוריק טראכטן דאס, ס'איז יעצט אלול, קומט ראש השנה, think back ווי דו ביסט געווען א יאר צוריק, if it's worse, then change something, if it's better. Motivation, זאג זיי די יאר אלול, חברה מאכטס, you know, מאכטס goals. מאכטס goals, really, it's, ווייסט, ווען מען בויט א הויז spend ט מען sometimes יארן to just plan the house, right? א מענטש קויפט א קאר, spend ט וואכן לאנג design ען די קאר, די color פון די seats, די רעדלעך, די engine, די lights, יעדע זאך וואס מען טוט פלאנט מען אויס, א מענטש גייט אויף א diet, מען פלאנט, מען פלאנט אויס וואס גיי איך עסן וואס נישט, it's your life that you're planning, why don't you plan out, plan out what kind of marriage or relationship do you want, ס'קומט וועגן געלט, what kind of even job do you want, what kind of job do you want, וויפיל מענטשן הייבן אן א דזשאב וואס באצאלט געלט, why, הייב אן א דזשאב וואס דו enjoy סט וואס דו גייסט טון, נעם א job, it's okay, but do something that you enjoy. ווען איך האב גענומען מיין ערשטע דזשאב, איך נעם א דזשאב וואס באצאלט אסאך, construction. איך האב אפילו נישט געטראכט א רגע, אפשר קען איך טון עפעס that fun, וואס איך enjoy, וואס גייט מיך אויסלערנען א פאך. So, yeah, setting goals is very important. Super important. און מ'מוז מאכן goals. איך געדענק לעצטע יאר, איך האב געטראכט צו מיך אויך אדער ראש השנה, like וואס גיי איך טון די יאר? דו set סט goals, ווייס איך. איך האב גע set צוויי goals און איך האב ביידע accomplished. איינס איז געווען עפענען מיין ערשטע show. Oh wow. איך האב געמאכט א goal. צווייטע איז געווען, איך גיי finish ן מיין אלבום די יאר. Wow. ס'איז געווען אויך א goal אז איך גיי עס ארויסגעבן די יאר. Okay. I wasn't able, but you know, איך האב אויך געטראכט אין מיין קאפ אז די show גייט זיין סאך פריער, ס'האט מיך גענומען לענגער, you know. קענסט פארשטיין אויך אז ס'איז אזוי שווער מיט dates, ווען מ'טראכט נאר פון מאכן א date פון א show, ווען קענסטו עס מאכן? יא, דו ווילסט עס מאכן אין א צייט וואס ישיבה בחורים קענען קומען, right? So פון אלע טעג אין די וואך, you boil it down to מוצאי שבת און דאנערשטאג נאכט. די איינציגסטע צוויי נעכט וואס דו קענסט עס מאכן. So האסט נאר צוויי נעכט א וואך, right? חוץ פון די צוויי נעכט א וואך האסטו פון די 52 וואכן א יאר, האסט בערך 152, so דאס מיינט האסט 120 טעג א יאר וואס דו קענסט מאכן די show ן. פון די 120 טעג האסטו 7 וואכן וואס איז ספירה, 3 וואכן וואס מ'קען נישט הערן music, right? So גייט אראפ 10 וואכן, so ס'גייט אראפ נאך 20 טעג, בלייבסטו מיט 100 options דורכאויס די יאר. האסט ימים טובים מיט דאס, קענסט נישט מאכן, it's really tricky צו מאכן א show. ס'איז זייער שווער. איך האב געמיינט אז איך גיי קענען מאכן יעדע וואך דאנערשטאג א show, but realistically speaking, unless איך הייס עומר אדם, גיי איך עס קיינמאל נישט קענען טון. ס'איז נישט דא אזויפיל מענטשן. עומר אדם איז amazing. ביסט געווען ביי זיין shows? ער האט געמאכט עפעס solid, יא ביסט געווען? משוגע צו ווערן. איך גיי משוגע פאר דעם מענטש. מיין הויזן פאלט נאך יעצט אראפ פון דעמאלטס, איך בין משוגע ווען איך געגאנגען. און ער איז אויך א clean artist, right? זיינע songs, ער איז very spiritual guy, ער דאווענט יעדן טאג און דאס. יעצט איז א טרענד אין ארץ ישראל צו זיין spiritual, יעדער איז יא. אה יא? קוק אויף ניין, but זיינע songs זענען clean, ער לייגט נישט אריין קיין כמעט נישט. Lately, because דאס איז די trend אין ארץ ישראל יעצט, איך זאג דיר, ס'איז lyrics איז משוגע. כ'מיין ס'נישט משוגע. But he's also, you know he's a young guy, איך האב אייביג געמיינט, כ'ווייס נישט פארוואס, כ'האב געמיינט ער איז עפעס 40, 45, ניין, you see his success, נאכדעם גיי איך אויף Spotify און I look back to his albums און איך זעה ס'איז כמעט גארנישט דא דארט. די בחור איז 30, 31. 31, יא. Check אויף דאס. 31. And he became the number one artist in Israel, he's the most listened artist, right? In Israel. Not just in Israel, ער האט songs זענען international אויך, certain songs, ער האט תל אביב, ס'איז נישטא קיין Israeli אין די גאנצע וועלט וואס קען נישט די ניגון. די song, right right right. אדער נישט אפילו א Israeli, א אמעריקאנער וואס איז האט anything צו טון מיט ארץ ישראל קען די ניגון. Right. יעדער זינגט עס. האסט בוקארעסט איז געווארן famous וואס האט געזינגען בוקארעסט בוקארעסט. יא. האסט whatever, האט נאך אפאר אזעלכע songs, האט סתם אזוי songs ער האט געמאכט מיט אנדערע artists, but די זאך פון עומר אדם איז, דו ווייסט וואס פאר א funny זאך פון עומר וואס איך האב עס געזען אויף YouTube, איך בין משוגע געווארן. Okay. ער איז געווען אין כוכב הבא, כוכב הבא איז אזוי ווי די next star, יא, ווייסט עס, יא? אזוי ווי American Got Talent אדער עפעס? יא, אזוי ווי American Got Talent, יעצט כוכב הבא איז אזוי ווי אין ארץ ישראל, ער איז געווען דארטן, און ווען מען קומט ארויף אויף stage, ווען דו קומסט אן צו די לעצטע audition, פרעגט מען דיך קשיות, what's your name? און דו ענטפערסט, האט מען געפרעגט ווי אלט ביסטו? ער זאגט איך בין 18, because מען דארף זיין 18 צו join ען כוכב הבא, מען האט אויסגעפונען אינמיטן פון די גמר, אינמיטן פון די ending, האט מען אויסגעפונען אז ער איז עכט 17. ער האט געזאגט ליגנט אויף stage. מ'האט אים ארויסגעווארפן פון כוכב הבא, גאנץ ארץ ישראל האט גערעדט פון די fact אז עומר אדם האט געזאגט ליגנט אויף stage. ער איז נישט געווען famous נאך, but like, ער איז געווארן famous אין א שלעכטע וועג. און קוק עס אן אלא. 10 יאר, נישט 10, 13 14 יאר שפעטער. יא, ס'איז שוין געשען 10 יאר שפעטער, 'cause he is number one artist אין Israel, by far. ער איז געווארן number one לעצטע צוויי דריי יאר. יא? לעצטע צוויי דריי יאר? יא. ער איז געווען זייער גרויס. יא, איך מיין די לעצטע 5 יאר שוין, like. דער מענטש האט אויספארקויפט 40,000 seats דריי מאל. דריי נעכט. Oh, no way, 40 times 3. דריי מאל. איך געזען, קודם אין היינט צוויי shows. די ערשטע טאג. די ערשטע טאג וואס די טאג. און דאס איז די פערדע יאר אין א row that he does this, by the way. כ'האב געדארפט ווארטן, איך בין געווען, ס'איז געווען 15,000 מענטשן אויף די website צו קויפן tickets גלייך ווען ס'האט זיך געעפנט. די דריטע show אדער? די ערשטע show. יא. איך בין געווען דארט, ס'איז געשטאנען חברים שלי, געלייגט א post, חברים שלי מחר ב-10 אזייגער, גיי איך זיין צום tickets. איך בין געלאפן צו די website, איך האב געמאכט א alarm פאר 9:59, ס'איז אייביג it gets sold out אין די first hour. Right. דער מענטש איז א קעניג, א משוגענער, but קיינער קען עס נישט טון אין די אידישע וועלט. What do you think is his specialty? זיין performance. יא? און איך האלט זיין voice איז עפעס like one of a kind. But זעסט? זיין voice איז one of a kind, but דאס איז נישט וואס matter ט. איך האב געזען זינגערס מיט עקלדיגע voices, איך קען זינגערס וואס קענען נישט אפילו זינגען live נארמאל, אבער זייער shows זענען lit, because ס'איז די vibe וויאזוי מען perform ט. Performance איז די package. קען זיין song חרוב באוטו? חרוב באוטו. דאס איז אזא depressed ע song, און איך love עס, ס'איז אזוי אמת, I feel ער האט עכטע הרגשה, like עס איז זייער, יא. את לא היית שלי אף פעם. יא יא יא. Right, so יעצט האט ער געמאכט א גאנצע אלבום אויף א breakup basically, ניין? Like ער האט אריינגע cash ט. תסממנים של פרידה. Right. ס'איז basically יא, די סימנים פון breakup. ער האט יעצט דורכגעגאנגען א breakup, ער האט זיך. Correct, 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 right, איך פארשטיי. ניין, איך האב מיר נאר האט אריינגע cash ט אויף די, ס'איז זייער, ס'איז אביסל א. Honestly, צווישן מיך און דיך, ס'איז possible זיי האבן נישט געהאט קיין breakup, ס'איז אלעס געווען marketing. Marketing, right. יא, אונז ווייסט מען שוין אז די וועלט ארבעט ארום די זאכן. Very nice. Wow. מענדי אונז האבן גע cover ט אסאך. איך מיין אז עס איז א זייער רואיגע שמועס געווען. That maybe we should do it more often. I always say מענטשן האבן enjoy ען עס, and I always say if there's enough comments in the comment section, ניין, by the way, די מאל האב איך עכט געהאלטן ווארט, איך האב עס געהאט אפאר וואכן צוריק, we're on, right? איך האב געהאט, הא? Hour and six minutes? Oh wow, I didn't know that. Okay, איך האב געהאט, literally, איך האב געהאט אפאר וואכן צוריק האב איך געהאט א marriage counselor, הייסט שלומי עקשטיין, איך האב געזאגט דארט סוף פון די episode זאג איך if people are really interested אין די episode גיי איך אם ירצה השם record ן נאך איינס, and it was one of the first episodes where it was a very targeted market, meaning די וואס האט עס enjoy ט און אויסגעהערט האט יעדער געבעטן, האט געבעטן please מאך א part two, so I said no problem, איך האב שוין גע schedule ט די וואך דאנערשטאג מאך איך מיט די שלומי עקשטיין א part two, so I'm saying the same over here, אז די עולם האט באמת הנאה און enjoy ט די שמועס, which I think was very casual, wasn't really א interview, then we'll do more episodes. Episode 3, episode 3. יא, but מענדי איז אין אמעריקע, and good stuff coming up. כ'ווייס נישט צו דו האסט נאך נעכט available ביי איינער וויל book ן, but אפשר, I don't know, שמחת בית השואבה something you doing, האסט שוין plans? איך פאר שוין צוריק פאר ראש השנה, איך גיי טון ארץ וואס? ישראל. איך פלי צו Germany און איך גיי, קיצור, פרעג נישט. כ'האב נישט געוואוסט. ס'איז משוגע דו האסט א line-up געהעריג די לעצטע פאר וואכן און חדשים שוין. די לעצטע וואס איז געשען צו מיין career. כ'מיין איך קען דיך מאכן א plug דא אדער עפעס. I wish אלא, but די לעצטע 3 חדשים וואס איך האב געטון די לעצטע 3 חדשים, what happened to my career. Yeah. Well, thanks for doing this, by the way. ניין, האב איך אריינגעכאפט דא. This was easy. Like, I'm not gonna lie, this איז געווען easy. איך האב געוואלט רעדן מיט דיך אויך. האסט מיך שוין געמעסעדזשט אויך לעצטע וואך. כ'בין like, I wanna do this. Thank you. און איך האב, I wanted to get it done for the days אויך. פאר די vlog. זאלסט קענען זען אויפן vlog. Yeah. Which, עטס גייט זען. ס'דארף נישט זיין אינדרויסן ביי די time די פאדקעסט איז אינדרויסן. ניין? ווען קומט עס ארויס די vlog? ס'דא נאך א חודש. Oh, why? Oh, it's a documentary? מענדי, 5 Days in America. אה. יא. וואס, די פארסט שוין צוריק אין 5 days? ניין, but מען vlogט 5 days. דאס איז א vlog, okay. Because נאך די 5 days ביסט משוגע, איך קען נישט האבן א קעמרע אויף מיך די גאנצע טאג. Right. How does it feel? זייער שווער. יא? Because ס'איז זייער fun צו פאר איינער ווי מיך, איך בין צוגעוואוינט צו זיין אין front פון די קעמרע, but the second ווען ס'ווערט די גאנצע טאג, that's when it becomes hard. דו דארפסט וואטשן וואס דו זאגסט, דו קענסט נישט זיין דיך. ס'איז א reality show. לאז מיך אפ, האלא! ס'מאכט דיך קראנק, ס'מאכט דיך משוגע. But די vlog איז fun, אלס האבן מיר געוולאגט אפאר גוטע זאכן. Right, די shows, די דאס. נאר מיר גע'חלש'ט, ארויף, אראפ, שיכורים, יא. האסט געוולאגט דיין show אין איזראעל? דאס וואלט איך געלאווט צו וואטשן א vlog. I would love to, but כ'האב נישט. עס איז נישט אנגעקומען. כ'האב געמאכט behind the scenes footage דא. כ'האב געמאכט certain vlogs, האב איך יא געמאכט. כ'האב געמאכט like, כ'בין געגאנגען פארדעם, whatever. It's very helpful to build up your YouTube, right? If you keep on giving out. But איך דארף זיין זייער selective מיט וואס איך post. ס'מוז זיין top quality. יא. דו קענסט מאכן אסאך געלט פון YouTube. איך ווייס איך מאך הונדערטער דאללערס א חודש. איך אויך. כ'מיין ס' sound ווי א joke הונדערטער דאללערס א חודש, but for starting careers and whatever, it's money. איך מאך נישט אזוי סאך. איך מאך אפאר הונדערט דאללער א חודש פון עס, but YouTube איז זייער א גוטע source, but if you think דיך, איז YouTube די kind of דיין end game, right? דו ווילסט אנקומען צו די מערסטע מענטשן אויף YouTube possible. פאר מיך, YouTube איז די beginning פון מיין game. I want them all to be ביי מיין show. חברה, קומטס אריבער. Which means that you should again invest אויף אויפבויען דיין YouTube. Exactly, but וועגן דעם דארף איך נישט אויפבויען מיין YouTube. איך האב גענוג אנדערע זאכן וואס איך קען פאוקוסן אויף. צו אויפבויען YouTube דארפסטו קריעטן high quality videos. קריעטן high quality videos קאסט געלט. יא, ניין, איך post נאך אלץ מיין style. דו האסט געבויט א brand, דו האסט דיך ממש, האסט געטון א מורא'דיגע זאך. וויאזוי הייסט ער, קעיסי נייסטאט אדער whatever, האט אייביג געכאפט very low quality, whatever, איינער פון די ערשטע vloggers, his idea איז געווען אז ער געוולאגט שטותים. און אז ער געוולאגט שטותים, און דאס האט ער אויפגעבויט א brand פון מענטשן וואס האבן ליב שטותים, so דו האסט געמאכט דיין ערשטע ווידיאו געווען דאס, האסטו אויפגעבויט א brand פון מענטשן וואס ענדזשויען צו וואטשן casual, נארמאלע, unedited podcasts. ס'איז beautiful. אבער דאס איז די גאנצע קלוגשאפט פון ביזנעס, אז דו קענסט קריעטן א demand פאר עפעס וואס איז נאכנישט דא. יא. איך האב אפילו נישט געטראכט פון דעם. איך בין א עכטע pioneer. יא, מאכסט מיר פילן גוט דא. דו ביסט א, יעדער איינער, איך בין אויך א pioneer, יעדער איז א pioneer. Anybody וואס האט די ביצים צו ארויסקומען און, ס'איז נישט איך געב נישט קיין דעקל, ס'איז איך געב יא א דעקל וועגן מיך אליינס, און איך וויל מיין לעבן זאל זיין גוט, און איך ענדזשוי צו מאכן music, דו ענדזשויסט צו מאכן פאדקעסט, דו ענדזשויסט עס. דו ביסט נישט miserable יעצט. ניין, איך האב א גוט time. דו ענדזשויסט דיך, רעדן מיט מענטשן. און by the way, ס'איז access צו גוטע מענטשן, by the way, I just want to remind you, פארגעס נישט איך בין געזעצן מיט מענטשן ווי שוועקי, ליפא, סרולי גרין, some of the, even just גד אלבז האב איך געהאט א פאדקעסט מיט, Rabbi מאנעס פרידמאן, some of which became big mentors of mine and just good people, good friends. יא. ס'טוישט די לעבן, ניין? יא, יא. I feel very grateful מיט my life און איך love God. Like איך האלט איך האב עכט א גוטע relationship מיט אים just because איך רעד צו אים. איך האלט אז מענטשן, מ'האט מורא צו רעדן, especially טאמער מ'לערנט דיך אויס וויאזוי צו זיין spiritual, cause א conversation קען נעמען 20 מינוט, but איך האלט אז איך האב אויפגעבויט א connection מיט אים just by talking to him. At least איך, גאט רעדט צו אונז אין experiences, we talk to him in words, and if you do that then you're coming very close, at least you're basically coming 50% closer to him, דו טוסט 50% דערפון which איז דו רעדסט, פאר דעם אפילו א מענטש וואס לא עלינו לעבט שוין נישט און whatever, right, ס'איז ווען דו גייסט צו זיין מצבה און דו רעדסט צו יענע מענטש, איך גיי אסאך צו מיכאל, איך רעד, איך plain רעד, איך פארצייל אים וואס איך וואלט אים פארציילט, כאטשיג האב איך 50%, ער קען מיך טאקע נישט געבן advice, און ער קען נישט שאקלען די קאפ אהה, but די 50% וואס איך פלעג האבן ווען איך האב גערעדט צו אים, האב איך, ווייל איך רעד צו אים. And I think that's very powerful when it comes to the relationship with God. רעד צו אים, רעד צו אים, you'll see how much, און איך זאג אייביג, you can test God, you can tell him I'm talking to you, please send me a sign, it's gonna work every time. דאס איז גאט, דאס איז life, דאס איז די idea דא. It's all, ער איז אונזער purpose. יא. Alright, thank you very much, Mendy, thanks a million. Check ס אויס זיין, כ'גיי לייגן די links צו זיינע channels, Instagram, אפשר דא שוין א WhatsApp אדער whatever, די Spotify, אלע זיינע links. And thank you everybody for being here, thank you for listening, and if you wanna subscribe, it helps out a lot, or join the membership for extra bonus content, including bonus content from this episode and from every single episode that we record, we have bonus content. So if you subscribe to the membership, it means a lot. It helps out with the cost of the podcast. You get priority replies, sometimes access to early podcasts. It's a whole situation, and it just means a lot to me. And leave a comment, especially if you want to see another episode. Share it with a friend that can enjoy and get inspired. Extra shout out צו יעדער איינער אויף די hotline. איז די cutest community. איך מיין איך walk אין בארא פארק, 13 14 יעריגע בחורים קומען זאגן א גוטן, און איך פיל מיך אזוי גוט, it's like wow, איך האב נישט געוואוסט איך האב א impact אויף די generation אויכעט, איך האב געמיינט ס'איז נאר די מענטשן וואס האבן either smartphones און דאס. דאך א pioneer פאר דעם. יא. Hotline. יא. איך פיל ווי איך האב מיין אייגענע קול מבשר. And I say that because when I was a kid, 7, 8 years old, I literally listened to קול מבשר, איך האב עס גע love ט. נאך אביסל וועט קול מבשר פילן ווי ער האט זיין אייגענע אלי וועבער podcast, you know? Exactly. So, thank you very much, Mendy, really a pleasure. Thank So you, nice Eli. talking to you. Always a pleasure. איך קום דא צוריק סתם אזוי, whether צו ענק comment ן יא צו נישט, איך האב דא זיין צוריק פאר שמועסן מיט אלי. קען זיין מ'גייט נישט פילמען, but. Thank you. חברה, much love to everybody. I appreciate you guys. Mendy, thank you so I love it. much. All right. See you guys. Thank.